Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, asei suina khat tangmei nthaek nei ordinary kaganv khou hei, nangniw guay ta Khrista zanc khou rui chaengthuan riulou e. Duang gaymei gaymei, pum gay zay gaymei, neihla zaeng gaymei ruina nangniw ta chaengthuan riulou e. Kumna reflection kahouh mak khou, Konthoujam Family Church sei hei ai mass khang ta re. Kaniw guay ruina lusuan suina rav kalum sina kalumloumei video, duinamei video, lusuanloumei tuang video aniu guay zauc cham khou. Thuanc ku the video zaucloumei khang ta. Kumna kaniw guay tuang church kaikhun kathumh namei tuang church gaanv rui na khatna de. Kum khwan sini kaniw guay khatni ravsuai khou ningtowlou o, kaniw guay ni lwmmei khou tanna bam kaniw khang, ravgay rui kaina bam kaniw khang nangniw guay tuang ravsuai khou huayneylou pu o twna zaenghuay pi tuang the. Heikumna sei hei aniu gaychamv mata cham khou, Ravguangc ruina maanseina tei damhmei ganv khou, kaipat gay liangmei tuang kaipat kanei tiilou e. Hei kiu thu tabui ti cho ti thei, maansei panty kahak hei kaipat re. Kaneimei khou, aniu ruina aniu ning swna bam diu khang, ningtha swna lungc bam kandiu khang, freedom of choice, nang rui kadah kadah ni nimei tei kadah ni khang tiilou e. Ravguangc rui aniu ta namphu namlak sw mak ge tiki, katuang katuang personal choice naimei tuang hei katuang daic liangmei khat e. Gift kanei, kaipat kanei kiu thu, aniu panty kahak hei khatni aniu guay tuang personal choice, aniu rui kakhan kakhanmei tei ta kandiu khang kamei rui damclou e. Kummei zaeng rui aniu panty khou hei failure khou ni, success khou ni, gay kaniw khang, si kaniw khang, aniu tuang personal choice khou ni nai e. Kummei zaeng rui thau rey khou, mbaanv damhmei ganv khou, Eve le Adam kanei tuang choice tei zauc tiu. Kaniw le Ravguangc rui zianna damclou de. Kum khwan sini, simei khou, nthiammei khou kailou kan e. Asei tuang palou reymei khou tei, Joshua tuang book khou tei aniu rui palou e. Joshua ruina Israelmei guay ta challenge sw kan e. Akumh thiak swn challenge sw kan cho. Nangniw Kanaanmei rav guay ta kalumna bam ni ni, hamhmei thei Ringhpouc Ravguangc ta kalum nina cho? As for me and my household, we will serve the Lord, twna sa kan e. Samei kiu thu, ai khatni akai khunmei thu Ringhpouc Ravguangc ta kalumna bam kani de, Ringhpouc Ravguangc ta siamruai swna bam kani de, twna Joshua ruina sa kan e. Nangniw tabui rav ta kalumna bam ni cho? Nangniw pupouc nunc Euphrates riuriang khou kummei thei, baihbaihmei ram thangc ravmaengc kalumna bammei rav ta nangniw kalumna bam ni ni, Ringhpouc Ravguangc tei kalum nina cho, twna choice tiilou kan e, personal choice. Nangniw rui kadah ni nimei kadah tho, twna samei ganv khou hei, thow ta siamruai sw ni cho, twna samei ganv khou hei Israelmei guay rui sa kan e. Aniu Ringhpouc Ravguangc ta Egypt khou bangc swna bammei khou ruina laaduakloumei, kaloumei Ravguangc ta kalum kani de, twna sa kan e. Aniu ni nang kumna Ringhpouc ta siamruai swna bam kani de, twna salou e. Kummei zaeng khou ruina, aniu khang ni kumna Ravguangc ruina kaipat gaymei tiilou bam e twmei tei makumh zauc khou, Khrista khou bam khang khatni Khrista lev lungcham bam khang, taanv cham bam khang, ruaicham bam khang ni aniu tuang personal choice de, nang ning de, aning de, nang Khrista thei ley luai ni ni, ley kalai, ley kaluai ni ni, kummei thei tat ni ni, tat zi ni nang ning de. Khrista rui nang phu nam lak sw mak ge, ke personal choice. Christ respects personal choice. Kamei kamei ruina aniu tei hei guay douna nanu raulouna, aniu guay tei tat zizi thu kathangna tan mak ge, zayna tan mak ge. Ke aniu thu freedom, ningtha swmei maansei nunc de. Kum khwan sini, Kaipouc Jisu Khrista hei Kapu rui chwnmei khou taanv kan e. Kapu rui ningmei khou taanv ni de twna, nang rui ningmei sw kandiu twna, Thy will be done twna kamei ruina kalum rap rap khwan e. Jisu Khrista ruina kaziap nunc de hei, sei tuang gaychamv khou, John tuang gaychamv kabam 6 khou tei nchamlou kanmei ta khatni, tabui tuang kahaw cho, nangniw tat ni ni bam ni cho twmei lam khou tei aniu ruina kaphianna khatni matat da zauc khou, John chapter 6 ti hei Discourse of the Bread of Life, ringhmei tuang tian lam khou, John tuang gaychamv khou hei aniu khou dinclou e. Kabangbi khou aniu zauc bi kan khou John tuang gaychamv khou hei Jisu Khrista hei zauzian thaymeipu e. Kumna maansei nunc tei hei mei nzianmei padik e. Damu manna tani mi ta how bi zaeng khou rui maansei guay tei hei tiduang kaina tian dungc pungu le kha kanei rui titulou kan e. Mi tangv tei chamchei dana kamei hei ringhmei tian tingkauh sw rui kaimei tian kiu the. Kumna kamei hei ringhmei tian kaling kiu the, thow kumhmei, mi tiang tian tumei kaguay ruina ringcsaumei laa puni the twna sa kan e. Jisu Khrista hei ringhmei tian the, kumna kamei ruina maansei nunc khou dinc bi ganv khou hei, thow kumhmei ruina kazanc tumei khatni kazay zangmei kaguay ruina tingsaengzaeng ring puni the twna chamcheimei ganv khou hei maansei ganvsaekc ruina laa ni mak khe. Kummei Joseph na mpouh, Mary na mpouh thingtaanv taanvmeipu ruina heikumhmei tuang mbamei tuang lam sa e twna maansei gay thu kata laalou makna han dat kan the. Mi ganv khou tei Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou than kan e. Nangniw ni hei nunc kumna tei kani na cho twna thanmei ganv khou tei Peter rui daw kan e, Lord, to whom shall we go? Poubauhmei, aniu tabui thangc tat nina cho? Nang khou ringhmei lat nai e. Aniu tat khang kabam mak ge tiki nang khou na de, sa kan e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamei salou kanmei lat kaguay tei ringhmei khatni bumaengh e twna salou e. Heikum bi zaeng khou ruina Ravguangc tuang latkaeng hei aniu khang nthukna ringna kangamdaina bam e sa e. Sei tuang palou kaneimei khou tei ruina aniu khang dincloumei kiu thu, nowkauna lamei hei personal choice de. Nang lung rui kahawmei khou tei de, ningtha nang khang tiilou tuang the. Mi tei ruina dinhmei thu, ntumei khatni gaymei kanei hei tingsaengzaeng kanei ring bam san, lungchamna bam kaniw khang raeng sw tuang de, plan sw tuang de. Tabui zaeng khou rui mei ti thu personal choice. They are making their choice to fulfill God's plan. Ravguangc rui raengloumei tuang khou tei thuy kaniw khang, mei tei marriage contract khou gut tuang de. Kummei zaeng khou ruina, ai nowkaw ni, ai mi ni tw kan ni thei, kaikhun kasiamh khang e. Mi kaikhun kasiamhmei hei nang khou akhou obligation mpeyna nai e, taanv mak nuh mak, ruai makmei tuang mpeyna nai e. Mi khou tei ndunmei swna thu nzianmei khou siamruai sw ni nai e. Siamruai sw kani nai e. Now rui gaanv ta chakhwang champouh swna, khatni gaanv rui kanow ta nzianna, Khrista rui phuamling ta nzianlangna kapanty tiiloumei tei kumna, gaanv ni kanow kana nunc ta nzianna bam ni nai e twmei lam khou tei aniu khang dinclou e. Heikum bi zaeng khou ruina, aniu khang hei nang rui taanv khang taanv mak khang nang khang personal choice nai de. Kum bam khat sini aniu khang obligation ni nai e. Aniu tingkauh ta ni ni, tazi ni nang khang personal choice nai ni mak cho? Nai e. Ai tingkauh ta ni tu tabui thiang thiak sini na ta, gay taanv ta nina, gay taanv gay lat sa khang, kummei thei Ravguangc rui chwnmei khou taanv khang, maansei kaguayna tuang panty thu nkhamhliang khou neihlamei khatni khamhmei ganv khou ringcsaumei panty laa khang twmei hei aniu mbaanv khou lungmei plan, goal, aniu guay tuang goal de. Ravguangc rui maansei kaguay ta hei nzianna damclou e. Kummei zaeng khou ruina, aniu khang ni tingkauh kai hei Ravguangc rui chwnmei de. Kum khwan sini aniu ruina taanv si taanna bam de thu, aniu khatni tingkauhna hei palak ge tw ning e. Tiki aniu rui kada kadamei khou tei ta the. Nang rui tabui tuang chaeng khou kada cho? Chaeng rummei chaeng ta bam ni, chaeng hamei chaeng ta bam ni, akumhmei chaeng kada cho twmei tei nang khou rui nai the. Kummei zaeng khou rui aniu panty khou hei tabui tuang la nina cho, tabui tuang ta nina cho twmei tei right choice nai nina de. Right choice mak ge thu aniu consequences thei lai tu guang nimei tei ryanra puni. Nang panty khou, apanty khou, ai akhum tuang sw khou taw, ai tabui tuang taanv khou cho twmei tei, ai tabui tuang maansei sw khou taw twmei tei aniu kakhan sw ni de. Kummei thei lai tu aniu regret swna kakhan ngam mana bam puni. Nang tuang bad choice, simei ga makmei tuang choice laalou kani tu thu, hei tei thei lai thu ning ngam mak puni. Heikumbi zaeng khou rui nang kada chu o. Nang panty khou tabui tuang ta kapa nina cho? Meic nunc ruina Jisu Khrista ta kada mana han dang kan e. Mei thu kunglang e, kamei chamloumei la thow rui kazanc kazei tu nina cho twna han dang kan e. Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou ni, nangniw ni heikumna tadat kanina cho twna thanmei ganv khou, Lord, to whom shall I go? Poubauhmei, aniu tabui thangc tat nina cho twna sa kan e. Hei ti kumna aniu ni, Poubauhmei Ravguangc Jisu, nang khou na de ringh bam, nang khou na de ringhmei lat, nang rui saloumei lat hei bumaengh e, khatni ringhmei e twna aniu thuanc ku bam khou. Kummei zaeng khou ruina aniu khang ni long term value twmei hei kakhan khou, tingsaengna gang nimei, neihla zaeng gay nimei ta ni kakhan khou, focus on the long term value. Aniu khou tingsaengna neihlana nai nimei ta ni kakhan zauc khou, tabui tuang rui aniu khang neihlamei phungc guang ni cho? Mi mbaanv khou hei short term value happiness tu gayna nai de. Matat khat khatna ryanrana neihlalou nimei tuang peyna nai e. Short term pleasure kum khwan sini, mei tei ruina tingsaeng zaeng phungc guang ngam mak ge, neihlamei. Heikumna aniu howdu khou, karam du khou akumh tuang tei gayliang cho twmei tei thei lai thu guang nimei tei ni aniu kakhan suina, akumhmei tuang choice, Ravguangc rui aniu khang choice tiiloumei khou hei aniu ni kada sui ni nai e. Kaipat tiiloumei ta hei kada sui ni nai e. Heikumbi zaeng khou ruina aniu ni taw hei Israelmei guay ruina Joshua rui kada kamei ta kada kan kumna, Ringhpouc Ravguangc ta siamruai sw ni de. Ai khatni akai khunmei rui Ringhpouc Ravguangc ta kalum kan ni de twmei kumna, aniu ni Ringhpouc Ravguangc ta kada khou sei hei, Ringhpouc Ravguangc ta laalou khou, kalakaeng laalou khou. Heikumbi zaeng khou rui aniu panty khou hei choices, nang rui kada ni nimei tei, bai zat la ni ni, zat biak la ni ni, nrummei chaeng ta ni ni, hamei chaeng ta ni ni. Heikummei thei, nang ruina chalamei chaeng ta ni ni, kungmei chaeng ta ni cho? Nang khou nai the, akhou nai the. Chance hei peyna nai e, maansei panty khou hei. Tiki kaganv theilayna kalai e. Life is full of choices. Life is a chance, but opportunity changes twmei sa e. Kumbi zaeng khou ruina, kaganv, kabam, kadaw, kadat, kaganv cha khou tei aniu laatowlou e thei, sangaymei e. Kumna Ravguangc khou nei khou, akumhmei tei akhang chamei cho, akumhmei tei apanty khou gaeng nimei cho, akumhmei tei ai laa ti thei, mi tei ruina cha puni cho twmei tei, freedom of choice lungc khou tei ruina Ravguangc rui chwnmei khou zaylou diu khang aniu nei khou, Poubauhmei Jisu Khrista na kapu khou nei kan e. Nang rui ningmei sw kandiu, nang rui zaylou o twna nei ti pathei lana, kakhou hei ramh gay tuang nang guang kan e. Hei ti kumna aniu panty khou ni Ravguangc ruina zayloumei panty swna, personal choice nai bam khwan sini, aniu ni Ravguangc rui chwnmei khou kada lana kamei rui chwnmei chaeng khou tat khang twmei tei aniu sei kalum khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian padikna nai kandiu. Thuanc ku the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.